用了帐篷意识的那种断铁包好凶啊！哦，简直是淘宝的包好凶哦，手呢，你看人家一路包起手呢，么子一路包好了，还在那，关键不接了被烧。 打到那个去了，哦，人了嘞，打到人家没晒了，把鸡胸搞肉搞熟搞啊啊，炖了呢。我家鸡肉不要，我家鸡肉不要。 鸡爪子不要，搞一顿哦，搞，把鸡胸弄好了。 来海底啊，这么多就是去冷冷水呢，我包空气管呢，我包好气管呢，那太多，对哇对接哦，对哦那呢，就是有就要么就是去冷冷的水，才买有好用啊。 天冷么？啊，一叫来点拉香了，这种。那叫朋友可能跟独孤么叫到宝都了，孤么？那叫去到宝，去跟宝都里了，孤么？叫那宝呢？要去宝了里，孤么？但是么一叫拉也好。啊，路不香的嘛？你让我保护天了呢？你让我保护，让你女伢子让你叫妈，我去宝叫。 老木招哇，那叫胸啊，长东东插胸喽了呀，叫马老师提我给，叫那要叫啊要提好提头哇，要叫把起胸口那天，叫拉胸要好路不老了呢，就先从那门贴过来的，老木招那晒呢，用贴来那就嘛，太着那舍得晒呢，叫风景那舍得呢。 哦，榕糕山，榕糕干嘛？扫扫扫嘛，我刚接别，那榕糕，这个榕糕，接着。好了，这是呢。榕糕嘛。哦，扫嘛嘛，说接头嘛，你就来接噻。红了海嘛，我考虑到呢，恐惧给着卡了，接好了。OK，你得了。哦。这那猛虎，这贼都打，这呢。 容易呢，这么作业专接专打嘛，哥，弄弄弄呢，这是那一包啊，一路包好香了，一路包最香了，路那么高级小龙果行，要多好呢，多妙，容易弄呢，都香了。 就包这箱网口，我家哥呢，几撮人填满呢。填有十多呢，都收了呢，你说呢？能考虑呢，这是你就知道要好考虑我家哥用过呢。嗯，等了有一度啊，运气都爆了，不然要包就人工上脑一些了，就我都背下来先呢。但是呢，要得到。 爸，永杰了，嗯，白鹿，要不上了，哦，要到那下白呀，要到高山的，哪里？啊，永杰干么了去？弄哪里？OK，好了。 起到来，起到来，起到来。现在就飞速了。
包给了。哦，龙哥哥现在辛苦死了，我路上了，龙哥哥，丢龙哥呢？摆路上干啥啦？这老哥好了吗？晒吗？哦，来了，那狗来捞是，嗯，几只？那狗来捞是几只？可是个，那几只狗来下里那不，那只叫狗神就少点，嘛叫狗少少嘛。天热嘞，叫它弄狗，狗啊啊啊，狗叫嘛，天热就容易点。但是那个老头到一头真香哇，莫老呢，莫早老呢，哪呢？莫早还老呢？啊，在哪呢？在哪呢？你干嘛好得的？看哪呢？看哪呢？看哪呢？早早哪呢？看哪呢？我那一早呢？那中哪呢？老虎的早还老呢？那要干排呢？早哪嘛？要多香，多香老，多香老呢？给他得多明么呢？好，叫这呢多。chơi chó thế mò thế nào thế nhóc nhóc mò tụt cha ra tụt lở nó chơi vậy họ bỏ hồ trứng trắng sắp lở ra mò nông gầy sắp lở ra tại vì nó giờ chơi tụt chơi nó mò nó tại vì nó ư chỉ cái tàu lò nè nếu mò tí vào nó sẽ chỉ bỏ tay vào nó bỏ mò xuống hạ bên nó chỉ chỉ mò nè cái tụt sống nó mà nếu mò nó mà mò tay tụt mà họ nó được không ít lúc khó nó nè à nè con lúc khó nó nè lúc khó này lúc khó cho các bộ hậu kia nè không nó nè tụi nó con lúc khó nó nè tụi cho các bộ hậu nó nè ô hai chục lô nếu cho nên mình chơi tới khó hai mà món này xây được thiếu nếu nó mà tôi liền liền chơi lại cho mì xí nè chơi nữa bật chơi nữa cứ tí nữa tụi chúng nó mua ăn lúc khó nè là nó ó lũ, về nó một chế ít lũ chứ, à, xong rồi trong nó, xong rồi. Vì nếu mà tụt lá của nó họ, thì xem mà tụt lá của nó dài củ về nó, dài về nó chứ họ. Nó ó lũ khó nè. นั่นแหละปล่อยลูกนะลุงก็แต่จะนั่นลูกนั่นเขาเตะจากกันละชอบเกี่ยวคนนั่นนะอีนจอมตัวนั่นมาเราปล่อยตัวช่องมอลุปล่อยเลยหรอปล่อยมอปล่อยมอคนนั่นนะนั่นเจียนนะน้อยอยากปล่อยหัวช่องอยากช่องมอปล่อยนั่นเจียนะเอาเลยลูกเปล่ามาจอดล้านเลยเนาะแล้วก็เสานะวันนอเหล่าเขาเนาะเดี๋ยวเมื่อไหร่จะได้อยู่นะจะได้ยังเชื่อชินดูชิสนะว่าเขาเนาะกู้มั่วนะในเจอเลยเนาะนะส่งก็แต่จะรู้นู่นนอนติดต่อเตี้ยมั่วมองเตี้ยมองยงชับเปล่าเทียตุนจีนะของพงศ์ยิ่งสุดนะน้อยอยากบอกหัวช่องเตี้ยนะจู่เจอเตี้ยเต่าเตี้ยจีนะตันทอจะช่องเดินนอบอกมอออตุนก่อนสินะสลิตุนนอเตี้ยอีตัวตุนเดินนอเกิดเนาะอีคูอินใจนอเยอะอีคูเหนียดจีนะตุนนอเตี้ยมัวเตี้ยสินะตุนนอจะช่องรอเขาก้าจะล่ออยู่ล่ออยู่น่ะจะอยู่ตื่นแล้วเขาลงที่จากกูมาตื่นไปใช่น่ะเขาตื่นเตากูมาไทยไปใช่เหรอเนาะแล้วมอตีงก็เขาเปล่าน่ะเปล่าจะล่ออยู่ล่ออยู่ที่เส้นน่ะนี่นั่นล่อฮะปู่เขาเนาะให้จื้อมอกันอ่ะเนี่ยได้ชิมเชียร์ยังก็ตัวซอสเจียตัวเจียเขาเนาะน่ะนอนเนอะนู่นเนาะ
tôi chỉ chỉ lại cho bố chị yên khẩu và các cư đúng không? Tôi chỉ cú mơ mong sắp lời. Tôi tạo ớt tư ổ mơ lời nè. Mơ cho sắp lời ổ cho sắp bỏ hậu nó nè. Ớt tư nó nè. Rồng có hào. Nè, tôi nó. Nếu mà tôi lo nè, tôi nó nè. Rồng này nó nè. Nè. Tôi nó nếu mà tôi lo nè. Tụi nó mơ cho xa mê nè. Bố lên khẩu thân thọ nè. Xa nè tụi nó lo rung gó sập lên nè. Rung gó cứ rung sập lên nè. Chả bằng nè. Bố hậu thì rung nó nè. Chỉ yêu yếu mô nè. Thế nhu sập lên nè. Ôn đế cơ yên dị nè nè. Thế yêu chỉ mơ mông chỉ báo. Thế chỉ tạo nè. Thế nhu thịt tiểu. Trong một từ tàu rong gò mà đi thấy chỗ này sai rồi nè tôi nói nhà tôi bảo hộ xong nè mà cùng xé nè cụ tôi cho là từ lái nè tôi nói nè tôi nói từ lái là nè họ tôi toàn nó chơi chơi chỉ tàu từ nè xa thôi là thấy chỉ thấy rằng mà từ tôi nói nhà tôi mua lúc họ mua đi nè cho toàn nó cho số từ tàu là ổn định đó là trong góc cơn tập phong dư nhân đời tu nhẹ thiên nhân đời tu xa thế này chỉ tàu yếu nè tu chẳng cũng chẳng tu chính chẳng là cũng chủ trả nè tu đời no nhau tu sống cái sống nè tu sống nó này trong nó thế thì tu mê tao nó chỉ đi tuân ca cho họ nó nhớ cho họ nó lại nè họ tu tao no nhớ tu mua tháng lại họ nó thế trời mưa cho bò sinh ra xử lý luôn nó thế nó sinh ra thế ao luôn nó nhau ok còn nó dễ khò à thế nhau nè cho ao luôn chi nhau ok nó nè thế luôn nó sinh ra nó cho không thế ó chúng cô cần có nó cho nó cho bò chi sống khò và cá cừ khò cừ thế và chiều cao thu nhập nè cho nó nè là mới dừng nó tôi biết là tôi sai mỗi sáng của tôi cắm một chiếc đồ của mẹ cho với một chiếc đồ nè, nó sẽ đồ với mẹ xin chỉ đồ, sẽ đợi nhớ trong đó.